Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî. A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso 10in. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc Çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nezdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso 10in. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulîstan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc Çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nezdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin, saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin, ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendege. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete hewt a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuya weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî. A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso 10in. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nezdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez weş nusena. Perso diyin: Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin: Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin: Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin: Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin: Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin: Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso 10in. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulîstan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin: Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin: Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin: Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin: Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin: Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin: Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nezdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Biran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarêsin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancêsin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camêrd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso yewendesin. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso diwêsin. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nêzdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C. Ez Çala Kurîze ra yena. D. Ez ewro keye de ya. Perso hewtin. Keyeyê şima kotî yo? A. Keyeyê ma welatê ma yo. B. Keyeyê ma rind o. C. Keyeyê ma dewe de yo. D. Keyeyê ma gird o. Perso heştin. Ti nê wextan de çi wanena, wanenî? A. Ez werd wena. B. Ez her roj kar kena. C. Ez kitabanê zazakî wanena. D. Ez to ra hes kena. Perso newin. To ewro çi werd? A. Mi awe şimite. B. Mi zebeşe werde. C. Mi goşdarîya pîyê xo da. D. Mi kar kerd. Perso desin. Ti kam a, kam î? A. Ez ziwanê xo musena. B. Ez mamosta ya. C. Ez şina keye. D. Ez şima ra vana. Perso 11in. Ti heywanan ra kamcîn heywanî zaf hes kena, kenî? A. Ez daran ra hes kena. B. Ez kutikan ra zaf hes kena. C. Ez goşt nêwena. D. Ez awe şimena. Perso 12in. Ewro eyam senîn o? A. Eyam şino kar. B. Eyam germin o. C. Eyam yew çekuye weş a. D. Eyam zazakî qisey keno. Perso hîrêsin. No kinc çina çi reng o? A. No kinc weş o. B. No kinc teng o. C. No kinc sûr o. D. No kinc erjan o. Perso çarisin. Çend birayê to estê? A. Ez 30 serrî ya. B. Hewt birayê mi estê. C. Birayê mi derg o. D. Keyeyê birayê mi nezdî yo. Perso pancisin. Nameyê maya to çi yo? A. Maya mi zaf rind a. B. Nameyê mi Camerd o. C. Nameyê maya mi Gulistan a. D. Maya mi Çermug de ya. Perso yewin. Ti kotî de ciwîyenî, ciwîyena? A. Ez şina kar. B. Ez Amed de ciwîyena. C. Ez nêzana. D. Ez weş nusena. Perso diyin. Saete çend a? A. Saete gird a. B. Saete 7 a. C. Saete vana. D. Saete rind a. Perso hîrêyin. Ti ewro çi kar kenî, kena? A. Ez kar nêkena. B. Ez zaf rind a. C. Ez şina keye. D. Ney, nê, ez zana. Perso çarin. Nameyê pîyê to çi yo? A. Nameyê mi Pîya yo. B. Nameyê pîyê mi Beran o. C. Nameyê to weş o. D. Nameyê to çi yo? Perso pancin. Ti çend serrî yî, serrî ya? A. Ez şina wendegeh. B. Ez her roj kar kena. C. Ez hol a. D. Ez 36 serrî ya. Perso şeşin. Ti kotî ra yena, yenî? A. Ez şina dapîre het. B. Ez zazakî musena. C.